Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева и талун гӧсть — культура колледжын велӧдчысь Мария Ануфриева. Бур лун, Мария. Бур лун. Аттьӧ, мый локтін миян студияӧ лекцияяс кост. Да. Висьталам, мый миян пызан вылын эмӧсь тайӧ театральнӧй куклаяс, маскаяс, и висьталам пырысь-пыр, Мария велӧдчӧ театральнӧй творчество юкӧнын. Всё верно, да. Аканьяс театрын уджалысь лоӧ. Да, позьӧ висьтавны сідз. Ме велӧдча нёльӧд курс помала колледж культурыын. Миян сэтӧн выйым отделение, театр кукол. И вот ме сэтӧн велӧдча нёльӧд во нин. Таво помала. Зэв интереснӧ, да, тайӧ меным кутшӧмкӧ восьтӧмӧн жӧ тшӧтш лои, мый миян велӧдӧны аканьяс театрын уджалысьясӧс. Сы вӧсна мый миян республикаын сӧмын ӧти театр, кукольнӧй, да, Воркутаын ставыс тӧдӧны, сэсся мукӧд каръясын сэтшӧм ыджыд театрыс абу. Эмӧсь кутшӧмкӧ, да, колледжъясын, ме тӧда, мый эмӧсь асланыс ичӧтик театръяс, школаясын эмӧсь сэтшӧм ичӧтик театръяс. Но татшӧм театр, кытчӧ медым вермис локны видзӧдысь и ыджыд сцена вылысь видзӧдны кукольнӧй спектакль, татшӧмыс абу. Да, абу. Миян специальностьыс лоас руководители любительских театральных коллективов. То есть ми вермам робитны и просто драматическӧй сфераын, но и кукольнӧй сфераын. Мен, например, зэй аслым кажитчӧ тайӧ став кукольнӧй делаыс, и ме зэй кӧсъя бӧрсӧ дальше продолжитны сійӧн заниматчыны. То есть ачым изготавливайтны куклаяссӧ и велӧдны ичӧт йӧзсӧ, ичӧт челядьсӧ. И челядьӧс бӧрӧд велӧдны татшӧм театръяссӧ вӧчны. Миян ӧні фотояс. Тайӧ фотоясыс «Кудым ош» спектакльысь, да? Да. Миян выйым спектакль курс вылын, умса дипломнӧй спектакль по коми-пермяцкой легенде о могучем богатыре Кудым ош йылысь. И вот миян буквально недавно вӧліс медся бӧр показ этого спектакля. Вот. Ми сійӧс зэй дыр готовитім третий курссянь. Став маскаяссӧ асьным карим, став костюмъяссӧ дасьтім асьным. Да, тайӧ фотояс вылас тыдалӧ, кыдз ті сэні уджаланныд. Да, изготавливайтам как раз тайӧ куклаяссӧ, кодӧс вайи. Но бергӧдчылам, да, театральнӧй юкӧн дорӧ. Вӧлӧмкӧ, колледж, культура колледж бердын эм аканьяс театр, театр Папы Карло, да, шусьӧ? Шусьӧ, да. Папа Карлолӧн театр, комиӧн кӧ шуны. Да, 16 во нин, вӧлӧмкӧ, культура колледжын велӧдӧны тайӧ профессияас. Нуӧдӧ тайӧ курс Юлия Экрот, да? Юлия Экрот, да, Юлия Васильевна Экрот. Вот, веськӧдлӧ тіян юкӧнӧн. Да, сія миян руководитель, то есть сія миян мастер нашего курса, сія робитӧ драмтеатрын и миян дорын робитӧ. Вот, также миян робитӧ Надежда Сергеевна Коньшина, это наш мастер по изготовлению кукол. Сія миянлы ортсалӧ, петкӧдлӧ, велӧдӧ миянтӧс изготавливайтны тайӧс маскаяссӧ, куклаяссӧ. Вот. Также миянкӧд робитӧ Анна Петровна Сафронова, мастер по сценической речи. Миянтӧс велӧдӧ мича сёрнитны. Вот. Кӧть эськӧ и тіян аканьяс театр. Театр, как, кудз в понимании театр абу. Миян просто курс. Ми велӧдчам найӧс карны, велӧдчам найӧн управляйтны бӧрсӧ. Проходитам уна система кукол, то есть тростевые куклы, планшетнӧй куклаяс, перчаточнӧй куклаяс. Проходитам пальчиковый театр, театр рук, проходитам теневей театр. В общем, разновидности зэй уна, и ми как можно больше старайтчам пройдитны вот за эти 4 года. Сія, конечно, зэй этша, но ми довольно-таки уна успейтім пройдитны и тӧдмавны. Ага. Мыйла ме висьтала сценическӧй речь, да, и аканьяс театр, сы вӧсна мый кор колледжас эм театральнӧй отделение, кӧні велӧдӧны сцена вылын ворсысь артистъясӧс, да, драматическӧй артистъясӧс, налӧн эм, кыдз висьталан, и вӧраснас, движение, да, и речь, шуалан ногыс, и ставыс тайӧ колӧ. Тані неуна мӧдджык. Тані, да, тані ёнджыка колӧ, буракӧ, велӧдчыны вӧчны тайӧ вӧрас ногсӧ аканьяслы. Кукольнӧй актёрыс сэтшӧм жӧ актёр, кудз и драматическӧйыс. Только сылӧн намного унджык должен лоны круг внимания. То есть актёрыс должен следитны куклаыс бӧрся, кудзса сёрнитӧ, кудзса ветлалӧ, мыйса карӧ, кудз асьсӧ кутӧ, и в то же время сёрнитны, и в то же время ворсны. То есть актёрыслӧн, кукольнӧй актёрыслӧн намного унджык задача сцена вылас, чем драматический актёрыслӧн. Но ми также в первую очередь колледжын проходитам драматические основаяссӧ, потому что без драматических основ невозможно бӧрсӧ перейдитны к кукольному делу. То есть в любом случае миян курс вылын проходитӧ ставыс. И драматический став основаясыс, и кукольный основаясыс, поэтому, потому что в любом случае симбиоз, ставыс проникайтӧ друг в друга, и ставыс ӧтик зэв ыджыд дело, позьӧ висьтавнысӧ. Да, быдӧн тӧдӧ, код ветліс аканьяс театр, кутшӧмкӧ спектакль видзӧдіс, да, ну, тайӧ вермас лоны кыдзи перчаточный, да, кыдзи кияд сюйӧны, тайӧ вермас марионеткаяс вӧчны, кор гезъясӧн, да, вӧрӧдӧны, куклаяс ветлӧдлӧны, куклаясыс. Но актёр кольӧ сцена саяс, ширма саяс. Декорация, да, декорация саяс, ширма саяс, и тэ кылан сӧмын сылысь гӧлӧссӧ, да. Сідзи выйым, да. Но тайӧ вот том, мича ныв, код вермӧ ачыс петны сцена вылӧ и ворсны кыдз артист да актриса, а тані тэнӧ некод оз аддзы. Да, выйым сэтшӧмыс, но даже сідз тэ вылад унджык на ответственностьыс, чем тэ кор ачыд петан сцена вылӧ, потому что тэ ведь управляйтан куклаӧн, и тэн колӧ вӧчны ставсӧ, медым куклаыс оліс, оживитны сійӧс. Да, медым куклаыс вӧлі кыдз живӧй, и тэныд колӧ кукланас лоны ӧтик организмӧн, медым ті ӧтлаын ӧтмоз думайтчинныд, ӧтмоз ветлалінныд, колӧ, медым тіян вӧлі полностью взаимопонимание куклаясыскӧд. То есть ті долженӧсь лоны одним большим организмом. Позьӧ кӧ сідз висьтавны. Вот. И да, выйымӧсь спектакльяс, кытӧн и куклаыс, и актёрыс взаимодействуйтӧны. Например, «Петрушка». Сэтӧн зэв уна выйым взаимодействие, как и человека. Сэтӧн тадзи сёрнитан, да? Да. Кытӧн взаимодействиеыс мунӧ актёркӧд и куклакӧд. То есть есть сэтшӧм формат, кытӧн абу куш куклаыс, а кытӧн выйым общӧй кутшӧмкӧ сэтшӧм. Вот. А тіян ёнджыка ті репетируйтчанныд, велӧдчанныд, кутшӧм тайӧ, кутшӧм спектакльяс? Миян кык спектакль. Воддза курс вылын ми пуктім спектакль «Сиблинги». Сійӧ вӧлі драматический спектакль, но с элементами кукольного театра. Миян сэтӧн вӧліны куклаяс Танта Морески. Это тоже разновидность кукол, кытӧн актёрыс пасьталӧ ас вылас неыджыд паськӧм, киясыс и чужӧмыс аслас, а остальнӧйыс куклалӧн пась. Вот. Миян став спектакльыс с элементами кукольного театра. То есть миян тані недавно петіс спектакль, нёльӧд курс вылас, «Кудым-ошыс», кодӧс ті аддзылінныд, сійӧ тоже с элементами кукольного театра. Сэтӧн выйым теневей театр. И это вот маскаясыс, маскаяс тоже являются частью кукольного театра. Вот. Миян второй курс вылын также вӧліс зэв ыджыд показ о жизни Фриды Кало. Вот, миян сэтӧн вӧлі куш кукольнӧй, вӧлі разнӧй, разнӧй куклаяс. И пальчикевӧй куклаяс, и тростевӧй куклаяс, и плоскостнӧй куклаяс. То есть ми рассказывайтім сылысь олӧмсӧ с помощью небольших отрывочков, вӧлі композиция из небольших таких отрывков. И став отрывокын вӧлі кукольнӧй, это я, кукольнӧй театр. А ачыс героиняыс вӧлі кутшӧм куклаӧн? Сійӧ вӧлі морт. Сійӧ вӧлі морт, а став остальнӧйыс вӧліны кукольнӧйяс. А миян ӧтнас вӧлі морт, и взаимодействуйтіс сцена вылас разнӧй, разнӧй система куклаясӧн. Сійӧ, наверно, зэв интереснӧй спектакль, сы вӧсна мый героиня зэв интереснӧй. Да, зэв интереснӧй, да, очень. Миян эм неыджыд ролик, кӧні петкӧдлӧма тіян театрныдлӧн аслыспӧлӧслуныс, кыдзи ті дасьтысянныд, кутшӧм спектакльяс пуктанныд, тайӧ буретш ті дасьтінныд роликсӧ март тӧлысь кежлӧ, сэні лун, коді сиӧма, да, куклаӧн, ог тӧд, ворсысьяслы, кыдз шуны, да, актёры, кукольщики, да? Да. Миян лун, кукольникъяслӧн лун. Вот ме режиссёрӧс кора петкӧдлыны тайӧ роликсӧ. пока буретш бӧръя кадръясыс Фрида Кало йылысь спектакль. Да, сідзи выйым, да, сэн вӧлі кымынкӧ кадр, сійӧ композициясьыс, это миян композиционный спектакль, вӧлі кымынкӧ композицияысь, и вот сійӧ, да, второй курс вылас миян колис. Зэв ставыслы понравитчис, ми асьным зэв вӧлім радӧсь узнайтны сэтшӧм морт йылысь, как Фрида Кало, и сы йылысь с удовольствием карим сэтшӧм вот произведение. Сэтшӧм вот. А кыдзкӧ ті ӧтвыв, либо тіян, ну, режиссёр тіян веськӧдлысь локтіс, шуис, ми кутам вӧчны тадз, тадз, тадз. Либо ті кыдзкӧ пуксянныд и ӧтвыв, гашкӧ, думайтчанныд, кутшӧм юкӧн кыдзи бурджыка петкӧдлыны? Ну вот миян мастер Юлия Васильевна, сійӧ зэв миян бур мастер, и сійӧ миян, конечно, ставсӧ подсказывайтӧ. Без неё ми, конечно, вермам, наверное, мыйкӧ карны, но, конечно, лучше с её помощью. Ми пыр сы дорӧ совет локтам юасьны, пыр сылысь идеясӧ поддерживайтам. И в основном, конечно, став идеяясыс локтӧны сысянь, а ми уже бӧрсӧ пуксям ӧтик пызан сайӧ и обсуждайтам. Вот. Но миян тоже уна общая работа, то есть застольный период, кытӧн ми ставсӧ разбирайтам пьесаяссӧ, став спектакльыс йылысь кутшӧмкӧ непонятнӧй ветвьяссӧ, медым поймитны, медым обсудитны ставным ӧтлаын. Вот. Сійӧ шусьӧ застольный период. Застольный период, да. Застольный период спектакля. Кор нинӧм на оз пуктысь сцена вылын. Ті пызан сайын пукаланныд и обсуждайтам, да. Тайӧ сӧмын панасыс, да, кор заводитчӧ? Да, заводитчӧ, кор спектакль пуктӧмыс, вот сійӧ вот первый периодыс застольный шусьӧ. Кор пукалӧны, обсуждайтӧны, сёрнитӧны спектакль йылысь. Вот. Театралъяслӧн аслас застолье. Сійӧ быдӧнлӧн аслас, да. Зэв интереснӧ, вот тіян куклаясыс, ті шуан, мый вӧчан асьныд. Асьным велӧдчан ставсӧ вӧчны. Тайӧ сідз шусяна подручнӧй, да, материалъяс. Да. Сы вӧсна мый тайӧс кӧ маскасӧ бергӧдан, тані газетъяс, да, та кӧч папье-маше вӧчӧн. Став материалыс, став инструментыс, конечно, эм колледжын, колледж ставсӧ предоставляйтӧ, и миян выйым мастер Надежда Сергеевна висьталӧ нин, сійӧ миянлы ставсӧ отсалӧ карны, велӧдӧ, подсказывайтӧ. Да. Тайӧ кутшӧм спектакльысь? Тайӧ менам маска, тайӧ масканас ме выступайта. Сійӧ юрад. Да, но ӧні пасьта ног кытчӧ, но. Вот. Эшшӧ маска. Папье-машеысь. Ме ворса «Чикыш» спектакль Кудым-Ошын. Чикышыс сійӧ кодь? Чикыш сійӧ ласточка веськӧ комиӧн, но по спектаклю сійӧ ворона. Вот. Менам абу зэв положительнӧй роль. Менам немножко отрицательнӧй роль. Вот. И сійӧн сэтшӧм, аддзанныд, угловатостьяс выйымӧсь, впадинаяс выйымӧсь, сэтшӧм характернӧй маскаыс, позьӧ висьтавны. Скӧр. Вот. Маскасӧ тайӧс тэ вӧчин ачыд? Ачым вӧчи, да, но с помощью Надежды Сергеевны, конечно. Сійӧ ставсӧ, получается, ми меряйтім, измеритім юрӧс. И вошйим лепитны пластилин вылӧ этіясӧ, папье-машесӧ. Это вот эстӧн, это ачыс крафт бумагаыс шусьӧ и клейстер клей. И всё. И вот эстшӧм замечательнӧй маска аркмас. Но правильно тоже колӧ карны, учитывайтны став нюансъяссӧ, медым эз вӧв уна клейыс, медым эз вӧв воздух пыр маска пытшкас, иначе жугалас. Вот. Артмӧ, медым ворсны кутшӧмкӧ роль, тэныд аслыд колӧ дасьтыны либӧ аканьсӧ, либӧ сэні маска, либӧ мыйкӧ паськӧмсӧ. То есть по роли сэсся выбирайтам меным образ, и каждӧй студентлы обсуждайтӧны сійӧс мастерыскӧд и мастер по изготовлениеыскӧд, и вошйӧны дасьтыны эстшӧм маскаяс, куклаяс. Вот. Ага. А сёрнитам на водзӧ куклаяс йылысь, аканьяс йылысь. Миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Гижӧй миянлы юалӧмъяс ли, гашкӧ, вӧзйӧмъяс. Эм экран вылын Telegram номер, и паныдасям минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, «Ми тані олам» уджтас, и сёрнита культура колледжын велӧдчысь Мария Ануфриевакӧд. Мария велӧдчӧ театральнӧй юкӧнын, аканьяс театр юкӧн. Да. Театральнӧй юкӧн, нӧшта ӧти юкӧн, да? Да, сідзи выйым. Сёрнитін, да, сы йылысь, мый ті вӧчанныд маскаяссӧ, куклаяссӧ асьныд, медым ворсны кутшӧмкӧ роль. И реклама кост тӧдмалім сэтшӧм гусятор, кыдзи мастер видзӧдӧ маскаясыслысь качествосӧ, да? Да. Миян мастерным Надежда Сергеевна рассказывайтіс, кор сійӧ велӧдчӧма ачыс, мый мастерныс налӧн проверяйтӧма, гӧтӧв маскаыс и прочнӧй, правильнӧя карӧма маскаыс абу. Гӧтӧвӧй маскасӧ босьтасны, поски пуктасны и сы вылӧ сувтӧны. И если маскаыс из пот, значит, карӧма качественнӧя, бура. А если потіс, то ковмас выльӧс карны. Тіянсьыд маскаясыс сідз оз? Миянсьыным, конечно, сідзис проверяйтны. Но кыдз бы тыдалӧ, мый сійӧ топыд, тыдалӧ, мый качественнӧя карӧма. Но сэтшӧм способсӧ сэсся эз, наверно, применяйтны миян, именно миян курс вылын. Да, тайӧ интересно. Ме эг тӧд, мый папье-машеысь позьӧ вӧчны сэтшӧм топыд тор, мый сійӧ вермӧ морт сувтны вӧчӧмтор вылас, и сійӧ лэптас. Да, выйым эськӧ сэтшӧм топыд маскаяс, бур, колӧ бура карны, правильнӧя. Аккуратнӧя, тэрмасьтӧг. Вот. Миян нӧшта эм ӧтик, тайӧ тоже тшӧтш акань, да, шусьӧ? Да, это тренировочная кукла. Тренировочный, да. То есть аддзан пасьтӧг. Ага. То есть сійӧ чисто для того, чтобы миян велӧдчыны сійӧн управляйтны. Ага. Вот. Называется тростевей кукла. Вӧчӧма деревоысь, деревянный. Пуысь, да. Да. Но выйым эстӧн пластмассовый шток, а остальное, конечно, ставыс тоже дерево. Юрыс папье-маше. Вот. А артмӧ, та вылӧ пасьтӧдӧны паськӧм, кутшӧм колӧ роль серти, и дась. Да, и дась куклаыс. Только ещё чужӧм колӧ карны. Тайӧ конструкция, сідз шуам. Да. Тростевей гапитнӧй кукла. Интересно, но тайӧ жӧ сьӧкыд, да? Кыдзи велавны, управлениеыс сьӧкыд. Кык мортлы колӧ управляйтны, ӧтнасӧ. А, кыклы тайӧ. Да, ӧтнасӧ, конечно, сьӧкыдджык, но вот юрыс вӧрӧ и тадз, эстӧн выйым подвижнӧй эстшӧм штука, код сійӧс вӧрӧдӧ юрсӧ, ну и кияссӧ. Да, колӧ кык морт управляйтны. Артмӧ, телосӧ, да, кутӧ ӧти морт, а кияссӧ мӧд. Да, сідзи выйым. Вот. Потому что ӧтнасӧ всё-таки сьӧкыдджык на. Но видеояс ми видзӧдім, ми асьным пробуйтлім управляйтны, удивительнӧй вещьяс вермӧ карны любӧй кукла. Планшетнӧй куклаыс просто дзик живӧй моз асьсӧ вермас ведитны сцена вылас, если правильнӧя велӧдчыны сійӧн управляйтны. Тайӧ куклаыс тоже зэв уна возможность имейтӧ. Быдсямасӧ вермӧ карны, правильнӧ, главнӧй, велӧдчыны. Вермас сьывны, вермас мича йӧктыны. И действительно уникальнӧй специальность, уникальнӧй возможность. И вообще интереснӧ аслыд, кудз куклаыс вермас ловзьыны сцена вылас. Главнӧй, кутшӧмкӧ сійӧс кужны карны. И вот сійӧс велӧдчыны зэв интереснӧ. Но ме чайта, мортыс кӧ, да, кукловодыс ассьыс уджсӧ радейтӧ сідз, кыдз Мария, да, висьталӧ, кыдз шуӧны, синъяс ӧзйӧны, да, ставыс артмас. Но тэ колледжас, культура колледжас веськалін эн просто сідз. Сы вӧсна мый, да, ме видзӧда Контактысь страница, листбок, и сэні тэнад эм сэтшӧм пост мам йылысь. Да, менам. Да, и ме гӧгӧрвоа, мый культураыс кыскис эз просто сідз. Эз просто. Менам, ме коймӧд поколение эштӧда колледж культуры. Менам первойӧн эштӧдіс тьӧтӧ, мӧдӧдын эштӧдіс мамӧ, и вот коймӧдын ме. Менам мамӧ тоже велӧдчис менам жӧ специальность вылын, тоже любитель детского творческого коллектива. Вот, тоже режиссёр. И ме вот тоже кор поступайтны мӧді, зэв дыр думайтчи, кытчӧ поступитны, и вот кор тӧдмалі, мый мамӧ ачыс эштӧдӧма тайӧс колледжсӧ, мен бура захотиті ачым сійӧс поступитны и эштӧдны. Но бӧрынас вот, да, бӧръя курс нин, и водзӧ, кытчӧ водзӧ, тшӧтш тайӧ уджыскӧд лоӧ йитчӧма, тайӧ профессияыскӧд уджыс лоӧ йитчӧма? Верма висьтавны точно, что кольчча культура сфераын. То есть эг на решит, кытчӧ поступита высшее образование вылӧ, но обязательно поступита и обязательно культура сфераын. Вот. Но тайӧ культураыс лоӧ сиктса культура, сиктса культура кыпӧдӧм, ну, либӧ карын? Сиктса. Ме зэв мӧда вернитчыны ас любимӧй деревняӧ. ас роднӧй деревняам, Вертепӧ. Изьва районса. Изьва районса, да, Вертеп деревня, и уджавны сэтӧн, удж вылын кольччыны ас любимӧй деревняам. Зэв интереснӧ, сы вӧсна мый ёнджыка том йӧз кӧсйӧны кольччыны карӧ либӧ мунны нӧшта на ыджыдджык карӧ. Ме вот ветлі практика вылӧ деревняӧ, ас деревняам, и челядьыслы зэв понравитчис заниматчыны кукольнӧй театрнас, потому что Изьва районын, насколько ме тӧда, абу вообще кукольнӧй отделение, кукольнӧй театр, кукольнӧй объединение, поэтому ме думайта, мый зэв колӧ сэтшӧмыс, мед вӧлі хотя бы ӧтик районас. Зэв развивайтӧ челядьыссӧ пытшкӧссяньыс кукольнӧй делоыс, на зэв вошйӧны общайтчыны, лоӧны более коммуникативнӧйӧсь в плане общения. И зэв важнӧй выйым отделение театр, куколыслӧн театр теней. Челядьыслӧн зэв уна страх выйым по поводу теней. Ме ас кузя тӧда, мый дзоляным зэв полі теньясысь. Всё равно ведь теньыс это в любом случае кутшӧмкӧ магическӧй, топ силаӧн мыйкӧ связаннӧй. И сэтшӧм выйым челядьыслӧн страх. И вот как раз кор челядьыс занимайтчӧ театр кукол, теневӧй театрӧн, сыа страхъясысь ньӧжйӧ вӧлян мунӧ. То есть сыа понимайтӧ, что любӧй весьлӧн выйым тень, мый сыа абу кутшӧмкӧ чудовищеяс, вот, а сыа обычнӧй тень любӧй предметлӧн выйым. А вот, да, вуджӧръяс театр, сэні вуджӧрсӧ вӧчӧ мортыс, сылӧн, ог тӧд, киясыс, либӧ тайӧ тшӧтш аканьяс? Сыа вермас лоны абсолютно любӧй. Вот мый ті перечислитін, сыа ставыс выйым. Теневӧй театрас вермас лоны как и фигура человека, морт фигура, то есть полностью силуэт мортлӧн. Кудзи вермасны лоны куш кияс, вермасны лоны куш чуньяс, и вермасны лоны отдельнӧй вырежитӧмаӧсь силуэтъяс, то есть просто палка вылӧ лепитчӧны и вот управляйтчӧны палкаӧн. Удивительнӧй на самом деле тоже сыа театр тенейыс, потому что куклаяссӧ, силуэтъяссӧ позьӧ карны цветнӧйӧн, позьӧ карны, мый найӧ двигайтчӧны. И вот с помощью тени действительно позьӧ передайтны зэв уна мый, зэв уна позьӧ передайтны движение, зэв уна кутшӧмкӧ мича картинаяс. И поэтому сыа вот тоже очень уникальнӧй и мича сам по себе вот та театр теней зэв выразительнӧй, зэв сэтшӧм завораживающӧй, кутшӧмкӧ таинственнӧй, и сійӧн вот ме ассьым дипломнӧй спектакльяс выбериті именно в теневом театре. Вот. И мый тайӧ лоӧ? Тайӧ кутшӧмкӧ мифологиякӧд гашкӧ мыйкӧ йитчӧма либӧ? Нет, менам лоас немецкӧй народнӧй сказка «Сова». Ми асьным выбирайтім сказкаяссӧ, миян вӧлі определённӧй каждӧйлӧн сетӧма страна, коліс изучитны литературасӧ и выберитны медся понравившаяся сказка. И вот ме выбериті сказка «Сова», и вот сійӧс тайӧ май вылас муна пуктыны ас деревняам челядькӧд. Сыа менам лоас дипломнӧй проект. Челядь кутасны ворсны? Челядь кутасны ворсны, да. Интересно. Виччысян нин, буракӧ? Да, бура. Ме гожӧмнас накӧд занимайтчи нин теневӧй театрӧн, кари специальнӧй, айӧ отсаліс карны рамка специальнӧй. И вот велӧдчим накӧд управляйтны именно силуэтъяснас, то есть палка. Найӧ кутасны аканьяс отсӧгӧн, да, вӧчны, да, да, да. Асьныс кутасны лыддьыны и асьныс кутасны ворсны. Но менам также спектакляс гижӧма нин инсценировкаыс, сэн выйым также и человеческий, неуна взаимодействие человека и кукольного театра. Вот. Интересно. Интересно тайӧс лоӧ бӧрыннас аддзыны, видзӧдлыны. Да. Надеюсь. Миян режиссёр нӧшта шуӧ, а та йылысь нинӧм эн шуӧ, тайӧ тіян козин, да? Да, ми ветлім мӧйми Йошкар-Олаӧ гастрольяс вылӧ спектакль «Сиблингиӧн». Йошкар-Олаас выйым кукольнӧй театр и кукольнӧй сідзжӧ отделение колледж культурыын. И вот сэтысянь миян подаритісны сэтшӧм замечательнӧй кукла. Вот, ми сійӧс вайим Йошкар-Олаысь, городысь. И сыа миян курс вылын выйым эм. Зэв кадыс этша нин коли, 2 минут, но ме кӧсъя висьтавны, да, ог вермы сідз просто кольны. Колян во Лудвылын, коді вӧліс, тӧдӧ, мый эм сэтшӧм, сідз шусяна хоровод невест, невестаяслӧн хоровод, да, кӧні мича изжӧмкаяс петкӧдлӧны асьныс, ошйысьӧны, да, миян эмӧсь весиг фотояс, и колян во Мария сэні вермис. Да. Да, со тайӧ фотоясыс. Босьті первой место, да. И вӧлӧмкӧ, сэні тшӧтш отсалӧма вот тайӧ тэнад велӧдчӧмыд? Ой, да, конечно, безусловно. Миянтӧ велӧдӧны правильнӧ асьтӧ сцена вылын кутны, правильнӧ сёрнитны, правильнӧ асьтӧ подавайтны публика вылӧ, кудз заинтересуйтны йӧзсӧ, кудз заинтересуйтны публикасӧ. И ме вот сэтӧн «Хоровод невест» вылас лыдди легенда, кодӧс ме дасьті Анна Петровна Софроновакед ӧтик показ вылӧ. Тоже колледжын петкӧдлім, и вот ме кор выбирайті, мыйӧн позьӧ йӧзсӧ заинтересуйтны показ, ой, «Хоровод невест» вылас. Ме вот вспомниті, мый менам выйым зэв замечательнӧй легенда про сотворение мира. Ага. И вот ме сійӧс коми мифологиякӧд йитчӧма. Коми, да, коми. Создание мира, создание нашей планеты. Сэтшӧм вӧлі легендаыс, но вӧлі русскӧйӧн. А ещё ме расскажиті стихотворение про любимую мою деревню, про вертеп. Вот. Ну да, вӧлі гӧгӧрвоана, мыйла бӧрйисны. Збыль вылас тайӧ невестаяслӧн хороводыс, тайӧ зэв сэтшӧм мича гаж, зэв сэтшӧм мича шоу, ме эськӧ висьталі. Да. Да, и таво, буракӧ, бара лоӧ, он пырӧдч? А оз ведь кӧнкӧ позь, мӧдӧдысь. А, оз позь, да? Ме мӧвпала, мый оз позь. А сідз эськӧ, да. А сідз эськӧ, почему бы и нет? Но колӧ жӧ, это, мӧдъяслы бара. Мӧдъяс медым, да, вермисны тшӧтш. Аттьӧ, Мария. Аттьӧ, мый коринныд. Да, зэв интереснӧ, зэв интереснӧ сёрни, и зэв интереснӧ, мый тіян лоӧ удж, да? Мый ті вӧчанныд. И ме сиа, медым ставыс артмис, и мед тайӧ проектыс, спектакльыс, кодӧс кутан пуктыны челядькӧд, тшӧтш артмис зэв бура. Ой, аттьӧ тіян зэв ыджыд. Но а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті культура колледжын велӧдчысь Мария Ануфриевакӧд. Аски тайӧ жӧ кадӧ паныдасям миян студияын. Став бурсӧ.